Yah teungoh pajoh bu, alèh-alèh pajoh bu teuma pih rukok dah sibak. Yah rukok, teungoh bajèe tang tu, dua rukok. Keunong bèk ai mau kucumpam kau yôh. Ikeu lam nyoe alèh dua barèh, anun dua barèh na keu ipamin kabarèh kum in kuntum. Usok lé apa nyang kuntum anak kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya-gaya lapan dua na tinggai geu. Geukheun bak aneuk lé inong, "Ah, Nur, putai ah, ka eu adoe keu putai keu nyan. Pualèh dua barèh an, dua barèh na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Kuék kèe keunan, kutumpom yuk meudeh lé-lé." Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lagèe nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi bèk, geudhôt lé teungku bèk. Geujak u dayah geudumpang keuieng. Bèk neujak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak dada. Oh, ma yah, tantang lé bon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah lôn nyan. Aneuk na cit jih keu ni yah, meusapeue that. Ureueng jih kon nyang keulieng, Abu Tausi. Rumoh Beuladeh, Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. Ih, Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet gurèe. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mih, sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alèh teubarèh, alèh barèh, i alèh keubarèh, u, a, i, u, ba teubarèh, ba, ba, yu barèh, bi, ba keubarèh, bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif datèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba datèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta datèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa datèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Itanyoe ureueng Aceh alèh ipoh ba teubarèh ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alèh geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakijeuet ni droe teungku, ih, lôn awak Jawa kuteumeubuet. I gampông Jawa kuteumeubuet. Ratang. Na jameun watèe kuteumeubuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qat'u taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ah, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké siat. Kong ka han nyambong. Seumeungeup nguap, bahasa Indonesia menguap. Man tetap mana nguap Nabi tidak pernah hana teudoe keu. Peurunoe di bahasa Aceh mandum kakheun, kakheun, nah, kakheun galet ma keu. Rupanya judoe jeuet. Nyang ilong kan, trok bak Cina na kuteumeubuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuteumeubuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah, Beureulieng, Beureulieng beuh. Ah, daerah Grong-Grong kan keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ah, lôn seumeubeuet-seumeubeuet deh. Teududoe meukawen keunan. Iroh ko seumeubeuet sagai. Bukan. Oh, ka trok keunan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Jameun geupeugöt ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watèe ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malèe keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampai meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rot likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Di tanyoe teuh taduek bak keudè ngon luweue meu'en bola boh-boh cidib deuh hana malée. Ngon luweue puntông na, na ureueng 18 droe kai kalon-kalon kai khém-khém gok sabe keudroe-droe dia mata seuleueng dah. Dudoe na ureueng tanyong, "Eh, hai, dia, dia." Biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukôp malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan, ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutat-tat geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Putai neulakée, putai neulakée. Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju," kheun Allah. Allah harok geutak keu ureueng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia, manusia han ék ta-eu ureueng galak meulakée. Meunyoe jeumot tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keuntông. Nyoe, hai kan, lakée sigoe-goe keu nyoe ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka han ék cit. Ilôn ureueng agam, ho ureueng agam ka meusti na ngon galak that meulakée, na galak na. Na rok ngon ureueng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blah goe, takok, takok ka tareugam boh tu, seukok ka ureueng mangaku. Han ék ta-eu ureueng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureueng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, "Putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju." Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad geupeugah, "Muhammad lakée ju Muhammad, lakée beuleu ju Muhammad." Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureueng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, puta peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah, aneuk-aneuk lakoe-lakoe beugét. Hambo ju, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, zurriyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bèk peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bèk meukoh that. Nyang keudua, doa bèk meudetil that, nyan pih bèk. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureueng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Kobra halôh. Halôh meuatô Tuhan. Nan doa halôh mata Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakaleuh pih ka jeuet. Tapi ka neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe peureulée geujok Nmax, Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana tuho donya. Geutanyoe u langét u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teuwoe lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana nampak pula. Sinoe contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang ngat na padé, keupeue padé ngat na breueh, keupeue breueh neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalôb lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan, lam kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak lé. Cit ka jeuet meu'en bola inan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue geukèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Man keupeue teungku olahraga ngon teubiet reuôh? Oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jeuet jih tuwöm beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, Nyan, neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nyoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan. Nyan, nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudéh u akhé nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe nunggu. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue ta geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaja. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ha, takon. Ha, ka jeuet teungku jak woe ju. Igang geudong ina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watèe maté hanjeuet taba, udép hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udép hanjeuet taba anggô. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droeneuh jak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droeneuh ban lhèe boh moto jeuet neuba u Banda Aceh. Jeuet. Udép neupeujeuet hanjeuet neuba. Peue cit neupeugah watèe maté mandum tinggai, meu udép pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, lheueh nyan capiek. Watèe maté na tapeulok lam kubu? Ndak meudeh keu takeu nyoe lôn ka maté ho keu kah, kareuna kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabé moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, ku sayang di gobnyan sabé nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u watèe maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe jih cara, ci deungö lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh. Nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, lheueh nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lumbôi rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh peuh, nyoe pulan. I Banda Aceh idéh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugam pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan ku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Enteuk taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo nunggu, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh hai. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén ni tuan, lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh saboh hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok neuku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok, neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai na. Allah Taala ci neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe, Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun, sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, Abu Bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe, trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Mainan apa nih? Tapi kok malah dimakan? Apa gak bahaya? Nggak dong. Ini adalah mainan yang bisa dimakan. Rasa dan bentuknya kayak jeli. Paling seru pas bikinnya, harus teliti dan sabar. Cantik dan lucu banget kan, guys? Kalau sushi rasa ikan, ini rasa permen. Ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kan jak peugah haba lolong tong, kan? Ilong na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paik turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilong paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah di haba ngon awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika teungku, lôn di Amerika teungku. Ureuëng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat paih that neuba ilong pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe ideh. Kamoe teungoh empat teungoh pusieng-pusieng eungkot teungku peugah. Nyan neukalon Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudeh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, deutik pulen, tanggai pulen, nyoe ata kapeubuet. Nyan ureuëng jih malaikat. Teubayang, nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureuëng nyan pat droeneuh teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh buah kalét ku, ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureuëng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie. Ah, kapai lam laôt teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb teuh nyang beutôi. Peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie lôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya, beukaya tanyoe lam donya, asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék-bék ipeugah, mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. That beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Nya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée tinang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju, lam donya pakèk laju peue nyang geubri lé Allah Taala. Tapi ingat, nyan bèk ilôb lam até. Nyang abéh gura, i tanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah, geukeubah inan moto, teutrok seumayang-seumayang. I tanyoe agak apa nyan? Na buet tempel ban bak sagoe meuseujid duek. Watèe azan inan ateueh nyan. Watèe keu ateueh kompresor teungeut keudroe. I gob laén lam angén, i gob nyan ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén, keudroe. I gob lam angén. Nyang keu ka balek. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watèe mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pi masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribèe-ribèe masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Cah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhèe masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geujipèk bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Ha, na umi tapèk bendera Palestina jeuet, nyang gura tapèk bendera droe di droe. Lé-lé na. Oh, takot droe kèe lé u beurah nyan. Oke, maaf, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi na. Ka masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhèe boh masjid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhèe boh masjid nyan, nyan han sah peuglah masjid laén. Meunyoe tameukaôi bak masjid laén, hinoe nyang seulaén lhèe boh masjid nyan, jeuet peuglah masjid laén. Sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak masjid Banda Aceh, plak puléh." Nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang. Mak ék sang ku sah masjid cit, saboh deurajat. Man pakon lhèe boh masjid jih? Nyan, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak masjid laén. Man na masjid laén, eh? Nyan, maka han sah han glah, eh? Meunyoe neuk seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi. Nyan saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyang pahala, kan? Ci woe teuk keunoe jak seumayang teuk 200.000, masjid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1.000 rakaat masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watèe Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhèe boh masjid nyang paleng gèt. Nyang laén saban deurajat masjid. Tapi meuneuteupeu masjid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia masjid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia masjid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilée phon lé Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nyan rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan, pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe ureuëng jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagée haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeureulah hu keudeh u langét, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileum saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon rumoh ureuëng Aceh hana lé ureuëng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana tieb-tieb seupôt sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Watée maté lampu, maté, maté keudeh ureuëng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Peulom geutanyoe lam inong-inong, yoh watée tabeuet inoe bak abi mantong beuet matan takrib, watée beuet Quran, watée nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen, pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu Yasin lom, watée meulinggai lakoe geuh. Watée meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyét lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyét lakoe geuh, "Neueu, aku peugah bak droeneuh han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambong. Neupajoh cit. Ka kupeugah bék neujak bak khanduri, pat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit jak pajoh boh panah." Lagée-lagée nyoe ka hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagée nyoe peue ka neurasa. Neueu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Ka geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagée-lagée, oh, neueu lom. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda ka kupeugah bak droeneuh, ureuëng nyan bék neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Lagée nyoe soe bayeue kredit lôn. Péng aneuk miet jak sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Kan lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca Yasin, keudeh keupeue ka pép-pép. Ai, geumaté, geuh, ilôn, geuh nyeubang geumaté, bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban dak peugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka nyoe, ni barangkasoe meulinggai. Bang Din, gotrek ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Pakon ka nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thon meukawen dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watée geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adék lakoe geuh Yasin. Dudoe meugeusambong tu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nyang ka geutôb Yasin nyang geuilée. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutek tes. Ya. Yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureuëng rekam. Nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Oh, ureuëng komen macam komen. Dia dah peugah lucu kan peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah. Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah i kah keuneuk deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tré nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan sang tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa na peue tes. Bak jalan jih ka tes-tes, ci cok mic ka tes. Na nyang azan meunoe azan, lé kiban lé tuwoe, lé memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue buet hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dong imum, na tadeungoe ureueng dong imum. Hana biasa ayat tré. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic, ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi alaihim, qul hu ujungnya, Allahu Akbar, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Beutôi lé ureueng likot. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid, rot uneuen rumoh, sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan teuh lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surat Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih jipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet. Ibat lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran nyan baru geujak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teutét bak mai keu geujak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk teungku, teungku seumeubeuet nyan. Ha. Watèe geujak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet jih nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Ha, nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, cit TK, dia tak keuneuk miyueb beuet ta. Trok bak uroe jih jameun dah seumeubeuet mantong, uroe nyoe kon trok bak rah, nyak rah ék tu kan. Nyang ubé nyang keu lagu bunoe nyan. Ya kan? Teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nah, nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo rubaya sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak babah bui. Peh tagila teuceukak yah-yah baru teubiet péng mo rubaya. Nyang tajok péng mo rubaya peugah lom bak abu keunoe bak Walid, Walid meudoa tiga sinyak lôn beujeuet keu abu, abu ta, Abu Nawa. Meu Abu Nawa pih han meuteumé cit mo rubaya, Abu Nawa cara ureueng. Akai mo rubaya Abu Nawa ngku. Reutak roki gurung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye, ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif daripada a, alif daripada i, alif daripada u, a, i, u, ba daripada ba, ba, yu daripada bi, ba, ki daripada bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk ideh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh." Yah deungoe pajoh bu, ha, alèh-alèh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tang tu, duek rukok. "Kheun jauh, bèk ai, mau kucumpam kau yôh." Ikeu lam nami, alèh dua barèh, anun dua barèh, na keu ipaming ka barèh, kum in kuntum. Usok lé apa nyang kuntum, anak kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, gaya gaya lapan dua nan tinggai geu. Geukheun bak aneuk laén nong. Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe kuputai keu nyan. Kualèh daripada anu daripada na in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Kuék kèe keudang, kutumpom uyuek meudeh lé. Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lagèe nyoe. Nyang kura uma, teuh geuthot lé abi beu, geuthot lé teungku beu. Geujak u dayah geudumpang keuieng. Bèk neujak that-that droeneuh teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk neujak that-that. Oh, ma yai tantang ilabon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yak halongan. Ya, aneuk na cit jih keu ni ya, meusapeue ta. Ureueng jih kon nyang keulieng Abu Tausi. Rumoh Beuladeh Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan keunoe meukawen. Ih, Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet. Sabab ureueng jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malem mih sagai han jeuet jak u Aceh, kujak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, itanyoe teumalang alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba teubaré bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di ateueh, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di ateueh, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Itanyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubaré ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakijeuet ni droe teungku, ih, lôn awak Jawa kuteumeubuet. I gampông Jawa kuteumeubuet. Rata. Na jameun watèe kuteumeubuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keunyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Itanyoe basa Aceh mangat takheun lam yah talem qattu taha mutlaqan abada wa ma tasa aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkajan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ah, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumiké siat. Kong ka han nyambong. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Teuma teutabong makna nguap Nabi tidak pernah hana teudoe kheun. Peurunoe di basa Aceh mandum kakheun, kakheun, nah, kakheun galet ma kheun. Rupanya dudoe jeuet. Nyang ilôn kan, trok bak Cina na kuteumeubuet. Awak Cina, Cina teuma Islam, kuteumeubuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan, Beureulieng ah. Beureulieng, Beureulieng beuh. Ah, daerah Grong-Grong kan keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya. Ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ah, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Iroe ko seumeubeuet sagai. Bukan. Oh, ka trok keunan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambut. Kai lé, oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han jiteupeue peulon TV. Ya Allah, Tuhanku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée tan pui beudôh. Hai dah mutulé kan setiap malam kamu pai dah betul dah. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, nyang dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu, TV-TV lang-lang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. Igob ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Ci tanyoe sampéng meuseujid, sampoe ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuseujid. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Pertama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keuh rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén peue takheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keuh rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang teubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureueng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureueng nyang ka geujak-jak, kadang ujeuen. Ka, aci deungoe beu udeueng. Sidroe ureueng watèe maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang teubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syeuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syeuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe, meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watèe maté jeuet takheun nyan, nyan nyang cerita. Sabab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watèe maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara pertama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watèe maté. Maka Karun watèe maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Nyan, Fir'aun hanjeuet kheun nyan ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ha, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun, gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Peunyeubab hareuem neuku ibadat nyang khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, han item nikmat. Lagèe aneuk miet tajok bak dayah. Jok bak dayah, teutrok bak dayah teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah teungku, tayue woe han iwoe. Maka na ureueng geujak tueng aneuk, geuka woe aneuk meutuah, alah mak peubuet mangkuwoe, mak peubuet iteueng. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk geutak meuploh thon ka, peue kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureueng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagèe sithon. Nya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah teungku, sithon di gampông lagèe siuroe. Tiak ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa aneuk 2 buleuen, baru ka lom trok, baru sa abang kuwoe mantong. Nya, sang-sang kok treb ka, nya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Nya, tapi meunyoe trok u dayah, lagèe apa nyan? Siuroe dayah lagèe sithon. Siuroe dayah han ék theun, pakon hana nikmat. Contoh meunoe, kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagèe tanyoe seumayang na, lagèe tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureueng abi-abi nyang that cin dayang nyoe talôn peugah keu ureueng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagèe tanyoe pidato, nyang that tiep mangat aju-aju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureueng? Ka karu, hana aneuk miet hana karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula. Nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah, cicok ju bom sabah. Asai ka tamat bom sabah meutuah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyan kadang 15 goe, na goe trok nyan langsung ju gadoh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. La. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong bom sabah cit ka teungeut. Aci neueu ureueng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, ha, guna, gurau. Nah, ni, ka nikmat rak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan meunyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kata, rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada. Nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bèk pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada desya. Ya, bèk meulabô, bèk sôk bajèe-bajèe cue, bèk cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan, beugleh tuboh daripada desya, pruet bèk pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bèk katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na rôh beuôk keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungka aki u langèt. Pruet ubé raya, ata dalam ata goe ata hareuem. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, bèk meunan, Teungku, Teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda, oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Ci kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku jok. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bèk pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeung jak u keudeh u glé mak." "Peubuet keu nyan u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeung lôb lam guha." "Peubuet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeung jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakèe jak. Keu na guha tujoh. Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureueng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyan hai." "Gèt mak beuh, gèt. Neupeuidin keu lôn mak, gèt." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan? Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureueng meunyoe hana khusyuk ibadat sayang cit. Hai mi. Hana deungoe lé ya. Puta cit lé ureueng ka lagèe pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduk beugöt. Allahumma hawailana wala alaina ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana ya Allah, bi barakati hadzal makan ya rabbal alamin. Engka hana peue duek ju. Hana peue lé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Tanyoe dari luwa lam keudè teuh. Ha, nyan duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagèe nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagèe jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, ci neueu. Itanyoe kan mi kan bak dimiyueb até geutanyoe, nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakèe meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watèe takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuli nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Itu peue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Teuka gadôh hana meuho lé, alah, aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Na kucok nunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hana khusyuk, ureueng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong niet. Kok sayang that. Allah. Ada lagèe awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah, baru teuthot. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka han tem khusyuk. Rupanya watèe han tem khusyuk ka keuh han ipike lé, iwoe jak peugah bak mak. "Mak, nyoe pat nyan ka kawoe nyoe, Mak." "Hai Mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Han tem khusyuk ku lagèe Mak. Peue jeuet Mak até ku ragu-ragu, wéh-weueh sabé." Geuseuôt lé mak, "Peue meukah lôn pih lagèe nyan." Ikheun lé aneuk, "Peue na neubi Mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang?" Nyan keuh barô geumoe mai. "Lai aneuk meutuah, bèk kapeugah nyan aneuk meutuah, tông kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuah, buet ku rot jih aneuk meutuah, kujak u blang, kujak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuadèe droe ku aneuk meutuah, teuh ujeuen-ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Di Honda iteubiet asap ragi nepot, di lôn bak rueng iteubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah." Iseuôt lé aneuk, "Kadang ayah ma, kadang bapak na geubi ata hareuem." "Alah aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah." "Man peue cit Mak?" "Aci Mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn Mak." Geubeudôh mak meugeutumpang tu ulèe. Geutumpang ulèe geuseumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, baju tinggai meugeupèh phat. "Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai ku aneuk meutuah, ka tinggai." Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum peue taingat mah. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udép, laén jih ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, "Alah, aneuk meutuah ka teuingat." "Peue Mak?" "Aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah, jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watèe nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah, puta keu inoe Pidie. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi." Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn rupeue. Ka, nyan geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakèe idin bak ureueng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ka lôn rasa, hana kulakèe idin, ka tuwoe ku aneuk, nyang keu nyan sang lam udép ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakèe idin lé keulai. Gèt aneuk meutuah meunyoe ka lagèe nyan. Beudôh mak nyang meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watèe nyan ka lôn na Honda. Ayo kon ceurita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureueng nyoe teungoh geujak, droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka tapeugah. Hana peue. Keunak uang mandum, ha? Mangat soe buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek ju mi, hana peue. Ai, bèk neumuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika tamong. Hana peue, bèk ubeurah rahmat Tuhan. Ya, ka. Muka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Ah, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Peue lé kamoe pakai? Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bék nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa hana teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thôn aneuk ku hana paih ibadat lôn, lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neujak lakèe idin nyak woe keudéh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeugisa keulai. Geutatrék ka meunan tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Akiban tinggai keu kan. Nyan neukalon rupanya beudôh jak woe teuk. Nyan eu mi eu. Igok nyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob. Rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri ka? Likot moh. Di ureueng po rumoh cit ka lalée rumoh ke, tanyoe lalée likot moh. Maka hareukat laju tanyoe tangian. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geupeuen kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh nyoe, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan eu meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuek, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watée woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyang geutu-geutu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe lé kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom, jak cok ata gob, meutreue paléng. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureueng hinoe, bék salah ekonomi, ureueng i langét, ureueng i langét. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng i langét. Alamak, udah mau oke malah. Ene tanyoe teurijak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulée bék hék, bék neujak. Geubalah laén ni singoh teurijak keu nyan bak tanyoe beuhék keureuja. Hai Teungku kupuwoe bék, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pak. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah ya Allah Teungku, kon neutamah lom, keupeue bék oh neucok-neucok lom, ya baru tambôi." Nyang meunan tanyoe udeb. Bék tapeubiasa ngon ata gob laju beurangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lawét nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak abi keulayi teuk. Oh, nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong nyang halôh teuk tanyoe bak abi. Teuh tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe, ya. Pane na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata saboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuet idang, "Keunoe gohlom na ie." "La ilaha," keunoe gohlom. La, kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Pulang ngon HP lah. Lah, teungoh meuratéb. Oh, teungoh meuratéb, beuh. Eh, Teungku teungoh meuratéb sampéng Teungku. Bèk lah, beuh. Teuk lam meuratéb, ka leupah. Nah, empat puam dah tu bak muka. Hai tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua-dua sagai. Nyoe mi kan? Nyoe lakèe meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua sagai sira taduek-duek tamita gutèe, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah theun. Keunoe, hai, Kak Ni keunoe, hai, beubrat trok bak teungoh ulèe bacut ni. Kok brat gata? Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beulam. Hai patéh, kok gata simalam beungoh, teungoh kuni gata that. Pukek jih Kak Ni. Iyo, pap ni, geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang gata. Nampak pingkong utèe. Hai Kak Ni pi ukok jumoe geuyakin 100% lagèe ureueng eu komputer keudéh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Syik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe gata that ni. Alah. I Kak Ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô tamah masalah i Kak Ni. Na neujak beuet ngon Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh ka kubi ôn panjoe hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh na, oh, ôn geurundong ka kujok. Baroesa ulona kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh ka kuboh bak badan tu'uem. Hiat itu nyan tu'uem lom. Alah kiban. Na neujak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiap haba meunoe jaroe. Ka na taloe jaroe, hai cawek nyoe. Ka meutamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé Kak Mah. Nyang desa. Nyang keudua gata kan? Nyang keumeupat dua gata kan? Nyoe lom lam rakaat dua gata kan? Hana peugah-peugah gob. Jameun uroe nyoe meujamaah, uroe meupat. Meujamaah deuh. Pakon? Meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Kau jin lom. Neuduek ju keudéh ha, na meuho. Aduh, duek-duek dong, duek-duek dong nyang bulut, kan bulut cit. Neuwoe tu deungon toe tiga. Droeneuh toe, neuh ilong ho ku jauh kuwoe. Adak meusan kira toe, lông-lông kuat thon bah bulut ku keudéh. Mah na göt tu sama-sama bulut. Ikeu lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, ya BO teuk. Rupanya diri yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Ah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata dasar. Ah. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong na unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuha phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé nyoe. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bék ôk teuntang nyoe. Bék enteuk na lakoe tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen." Jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt nunggu bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah, eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana, pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Sot lé mugée, "Ampang eungkôt neucok lidah droeneuh neusut." "Meuhana kusut lidah lôn." Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak mupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusut lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak mupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua meuseujid. Maka pun ulang-ulang sabe teungku ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya, nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée nanti tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Bék ôk. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureuëng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah malée. Ha, kan doa keu ureuëng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah na meucerita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée peugah Abi meunoe poh 5 geuyue piôh, meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 soe péng? Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuh. Allah geupeulebeh Nabi Muhammad, geupeulebeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe ilée tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé? Rupanya Allah Taala teungku geupeulebeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak teupeugah acara kan, enteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Boh soe leubeh, Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 menit, curung maju baca doa, beudôh ya woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukeuleuh abi tak inoe bak balai ramé-ramé. Eh, gurong. Dak meudeh keu bak hotel di Peutaba. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai keu. Lam balai angén lom teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teuh umat Muhammad umat nyang akhé zaman. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh ka na umat geuh kan? Nyang lam lam ie kan? Nabi Noh. Meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka? Hana pun teukang kalkulator jibiak that. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong teuk tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntèe lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali jeuet, meunyoe meusti tapeugah kan 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Noh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Noh, geukheun lé umat Nabi Noh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô kupiôh." Man geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak gampông nyoe, peue dara gampông, ah? Awak Blang Sukon gohlom habéh maté. Awak Blang Sukon gohlom habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureueng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Noh that jra ka keunong poh. Itu nyang meutada khém-khém keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe, tanyoe akhé. Beutôi lé sidroe ureueng ban tajak na kuburan. Nyoe kuburan jameun Teungku. Dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku. 50, 100 thon. 100 thon. Igop 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugah tanyoe bak akhé rupanya bèk trép that lam kubu. Nyan geupeugah umat Muhammad. Keulebihan umat Muhammad geupeugah umat nyang akhé bèk trép lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, lheueh geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagèe haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Nyan doa na pre-pre, "Beupanyang umu, Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubri umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Peue nyang umu paneuk dum tinggai seumayang? Meusti tapeugah, umu tu dua geubi umu lagèe umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubi umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp trép dalam neuraka nyoe. Cukôp trép ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Ya, ya, itu bagi. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad na, pat diskon umu. Ureueng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, kan ya? Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meuninggai, kan koh 15. 5 thon sagai masalah. Saboh KTP masalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan sagai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Ahli nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya, 1000 thon. Meunyoe 5 thon sagai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2 minèt teupoh teumeumpok lapui sagai. Ci teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ata lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak blang sukon, rueng, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh, ya. Pakon, umat Muhammad, ya, bèk trép that ka teut. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, tageutot lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Tangoh, ba beuinah ni keudeh." Bèk ka rueng-rueng ilèe, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inah. Kok trép ngku? Nyan geupeugah, rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, wahai Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakèe bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang, bèk maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan, kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureueng inong umu padum thon? 9 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka 9 thon. 9 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe inong teungku ngon ureueng agam seumayang? Di kamoe umu 9 thon ka mulai seumayang. Ureueng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ahli nyan, ahli nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe, 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, mak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe hana piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang toh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara di teungku ikat pecat nyoe. Hana cerita ureueng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk geuh awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watèe seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Makheun Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Meunyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bèk rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata teungku. Ah, maté nyan barô piôh. Keucuali teungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureueng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang sukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan teungku, nya keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureueng inong koh 9 thon. Ya, meunan. Jadi na pré-pré nyang keu ngon koh-koh nyan, ureueng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeubôh kifarat bak ureueng inong keunan lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Ahli nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Ileu geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Ai lheueh nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad si doa gasien sabe geuhafai teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di teungku imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu, meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. "Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn." Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu beupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Hai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe phon barô kujak keunoe pajan kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Leh. Hana kutupat lé, keunan na, bak tutu nyan. Oh, meuleh keudeh hana kutupat. Lé peugah awaknyan panyang kayée-kayée, panyang hana kutupat. Geuthat seudeh ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe lé. Nyang lôn keumeung peugah, watée keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watée geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulée geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan dub Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, dub nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watée syab geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Entée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulée lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuëk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureuëng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. "Malaikat maut?" "Ya." Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata Muhammad. Nyang keudua, lôn jak lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn lé Allah." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusi geuseuôt Nabi Muhammad, malaikat hana idin, jak woe keudeh. Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusi geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Ék tabi idin? Ék tabi idin? Hana soe bi idin nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut, boh meusi meunoe contoh, nyoe geujak lakée idin beuh. Meusi malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teuh bak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geu-eu lé Bu SD. "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD. "Hana idin malaikat maut. Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neu-eu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neu-eu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu. Geuseuôt lé malaikat, "Mau ka hék pépé ibu nyan?" Geutanyong, "Boh ka, meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn." Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igoe nyan pih lagèe nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn." "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Nyoe bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina nyoe. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak." Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ayo jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut. Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang, bèk neucok." "Man ho lôn jak lôn," kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balèe beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balèe beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balèe beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, "Awaknyan memang kurang ajar mandum." Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok teh. Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe meunyoe hanjeuet bak droeneuh, ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet cok. Beudôh malaikat maut geujak bak teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureueng-ureueng nyoe mandum ka habéh lôn jak tanyong-tanyong, bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panet. Nyoe ka lôn jieb ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak rumoh han puléh lé. "Ma ho lôn jak, Teungku?" "Eh, keudéh bak Abu jih." Ya Abu jih pih lagèe nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyan, nyang keujeuet malaikat maut, teuh bak geutanyoe hana geulakèe idin, pakon hana geulakèe, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakèe, geubi lom nyan, nyang hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. "Bak cok ju meunyoe ka geuyue lé Allah." Dak meutan kira geukheun, malaikat teubiet inoe lam rumoh lôn. Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, dak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keulebihan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue peugasien? Nabi nyoe geulakèe peugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudép lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureueng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Di meuseujid, Teungku Imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudép kamoe, ya Allah, beugasien. Imat aneuk muda itarek ju likot. Ai Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan keu doa. Meunyoe neuék neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakèe, beukaya neulakèe, Teungku Imum tumbok, hana keubiak aneuk. Ya kan? Ya, Nabi nyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that, mi, Nabi nyoe dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôp lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Neu rumoh Nabi nyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah. Na ureueng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureueng watèe leupie Madinah? Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Teutrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka teutrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie teungku, ureueng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah hantom laba lip nyoe. Lip gloss nyan boh, man bicah bibi. Nyan tumet, tumet beukah ku. Nyan ban leupie, tai leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajée teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mieu ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulée deuh gaki, geutarek aki deuh ulée, payah geukueng geuéh malam. Nabi nyoe, Siti Fatimah tem linggai mieu, Siti Fatimah tem linggai mieu, bajée, nyoe bajée Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempé mieu. Hana aneuk raja lagée nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempé sampai 18 boh tempé. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempé-tempé, lagée taikab lé asée. Nyan tapeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi, bajée Nabi, udeb Nabi. Teuh geutanyong, teuh geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh buta na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, na sapeue na, ya Rasulullah. Teuh tajak u dapu, ya Rasulullah, nyoe tapeudeb apui hu keudroe, nyoe tateupeue peuduek. Nyoe tapeuduek ie ka keu ie tok, hana ka tateupeue peugah, hana meusaka, nyan ban Nabi tanyoe mieu. Itanyoe uroe nyoe leubeh barang di rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien? Bék lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong nyang keu ureueng kaya di akhirat, kon hanjeuet kaya lagée haba bunoe, kan? Ah, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong nyoe hana tu'oh pakai. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupeuriksa puta Islam, bak geutanyoe abéh geupeuriksa na meuiman, geutanyong rukon iman macam dum, geutanyong seumayang, bak geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peujeuet le tinggai, sibok. Peujeuet sibok, peue han sibok, moto beko idéh lam blang, idéh lam glé tinggai keureuja, wak saweue lé beko, teukuék keudéh ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan, alheuh nyan keudè na padum boh pintoe sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée keu urusan bot, tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureueng kaya, "Na, na, lagée haba nyan, tapi le tinggai." "Peujeuet le tinggai?" "Hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuteun deuk, ka putéh pruet." Tanyong lom lé malaikat, "Na jak beuet?" Ureueng-ureueng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na boh jakeuet?" Tajai geutanyong. "Na jak u tanoh suci?" Kok ramé ureueng kaya hana jak u tanoh suci. Kok le peurtanyaan ureueng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bak geutanyoe, "Na seumayang?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Ho tajak hana seumayang?" Geutanyong lé malaikat, "Kadang sibok." "Peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja." Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn. Moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-mayang roh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh malaikat. Ka geujak curhat lom bak malaikat. I kamoe malaikat kon lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat nyan miet nyan lôn beudah jak éh ju. Geutanyong malaikat, "Hana nonton TV?" "Hana TV, peue nonton?" Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata ilôn HP hana. Pane listrik hana i rumoh, peue HP teuma, na ijok HP gob nyang tek-tek saboh hana pacah kujok pulang. Bereh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureueng gasien, geuseuôt lé ureueng gasien, "Meunyoe puasa cit sabe-sabe puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet sabe-sabe man? Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagée nyan kan? Watèe geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, jeuet niet watèe ka jula. Bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, watèe geuwoe hana peue pajoh. Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah. Ya, peuseunang até peurumoh lom, bèk gabuek peurumoh. Lôn puasa. Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureueng gasien nyan. Mantong nyang na puasa geutanyoe malaikat, sabe-sabe puasa. Geutanyong lom, laén peue tanyong bak ureueng gasien, na seumayang, na puasa, paleng sipeue teuk, na jak beuet. Geuseuôt lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah, laén tajak man. Oh, duek-duek na ibalée ka abi nan. Lagèe apa nyan teuk, na lé ureueng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi poding ngon beulukat, ata gob bak. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureueng gasien hana ék-ék darah tinggi, peue pane darah tinggi droeneuh, sithon sigoe pajoh sie kaméng. Peue lom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh brok. Ya, peugah bak gob, tinggai HP lé aneuk muda, tinggai kamera, tambah darah ya, tambah darah, darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah, saboh brok geupajoh, ék 75 darah. Geuwoe rumoh kok maté ni tun bak saloh. Di ureueng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri, geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureueng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Sie kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keureupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Puta cit aneuk jok keu geuhnyan tiang listrik takoh-koh. Ureueng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureueng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan. Jak haji hana geutanyoe bak ureueng gasien. Meusti geutanyoe malaikat, rugoe tanyoe. Na jak u Tanoh Suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah na kujak. Uroe nyan na ipakat sigoe intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, na péng kuteulông kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureueng gasien peue tanyong jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lawét nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak pajan boh jakeuet droe geutanyoe. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugasien ni Tuhan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugasien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karab silap ni. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syeuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi eu, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong ka? Puta tulésan bak pintoe nuraka. La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman. Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, man kana misqala zarrah minal iman, ureueng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keu patéh keu Nabi, nyang ka jeuet, ka jeuet keu nyan na. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, beudôh jak woe ju keudeh, jak woe ju. Jak woe ju keudeh, peue neujak preh lom, ka jeuet nyan teubiet neu lam nuraka teubiet bèk yon. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pi tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh kureueng lôn ék bunoe. Awai dah awak. Dah na tinggal, awai dah. Poh kureueng lôn ék bunoe, awai dah mulai dakwah. Poh kureueng leubeh, lé teungoh 10. Ya, ka. Meunyoe meunan, insya Allah laén watèe dan keuseumpatan, tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Allah geuridha keupada buet geutanyoe malam nyoe, dakwah pih jadeh, ujeuen pih jitôb. Ya, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak.